Lemusura dom-dom dia. Orang itu kalau sini samung kerung ni award mani tabung no airport birkhum ni ongkori phaikya bukhuk torobala deborma bin student go songit natok academy award 2020 ni tripura haste ni kaisa borom blai kotor mangkha rashtrapati ni yago bukhuk juk okra torobala deborma bono lamsona bagai bin student rok bono lamsoka airport ko hotabo airport ni ongkori phaidrop interview rei tongo media roko gangke bobai bokok salai nai tabuk belai keno khatungmani kok ti prasa bosong ni bagai kaisa bumu kusugo taklai khorong ni mankha 2020 ni eba te khoroksa angka bismillah ustad bismillah khan ni taposi deborma bokhe salai saltab sekang no kifilka gangkai bobohen mangka sikla rokni award songit natok academy ni ingai ingkai tai khoroksa hangkai tabuk sangjoton saimano ti prahastini belai keno interview nai tongo angno rongno phungnai ke cherai rok bai pal khai phutu bujagai tongo extra iko bono lamsona bagai kugra pudol ni bin student rok belai kana tong thokjak khatung khajani bisingo ke norong details tawar oro airport ba kabangma cherai rok botongma ba bin student rok boro thangna nangnai ingke aboni bagai ulon bobai details je kok samani abo norong iskulo anggai ada konti prasar ni untuk no ka saya lo khatung saja itu buza lai jadi bakit belai excited ngai jak kaisa hukumu hamjanai rok hukumu hamjanai rok bagai mo kaisa kaham kono school ni serai rok sabai tongo kana roman omoke ang lebih semua apa kan? Dia pas lagi sekolah, tahu tidak bisa foto ada apa? Yang tu yang.
나나 있던데. 걸어. 나래. 어떤 것을 해? 어떤 거? 야, 그래. 버려. 아, 기술가 합의 상가. 스케판 동치는 기술가 합의 상가. 마지막까지 보냐. 오케이, 스마일. Ang sapsan ng karibay na sa karibay niya. Joto angle din do, tama de. Wala ko kaya sa tabla yan. Student dok putu-putu lai tong balai kan excited dan jak apa kasih tong Eh, pada kisan, pada. Ulang nama sekarang tuan pada. Ikulai bunai ke bawah beli. Bunai hano, datu yang mangse. Kiri tay saya ko. Tahu master tahu teachers. Naside, ma'am. Direct. Naside, direct. lamar sani tong pai bai ke Side. Pada kisan pada. Saya kan, habis saya. Pada. Abo itu potro karo. Beris bijo. Jauh. Lagi sih. Kono tane. Ada kisah. Ayo. Dia samudra kewede. Dak tumplik. olo buzak lah kan oh dia tak buzak lah nih oh kok kati karena mau Kode kamera nahari sa sandabo. Yang masih mana? Oke. enggak norok oh enggak sini bai belai kan bawa khatung khaza ni bising te babai to kok salai ne ulo rogo kahai pano just sikon sa lain tangsa abong ke oze award man bro ni bekha bahai ma to masaga de Abo Besok neng tong thoka. soikok sungsukan aku. Abo angta stage kakhaino ani jang mutanyo mani no kulumoi ani ma phajong ni ani guru songno kulumoi kasakaino ang boro jani ma to kasaimali ang bu ya pakormo buknalia buni announcement khaima suru khnali ang soike da basajak li ang sasimali ang mana asuka emotional ngi thanga nijini siri sitini hukumu asuk sarani simiti family asuka hamjaka asuka emotional khata ang singi ma tongpa ang khotura buzak li hani ko sarai rong asuka bukha mane tamajani kasaimali hanyo mana amang simang khata bahaya abo asuk jorate sogian hnei wan sugya pia samung to tangino to no award drama rok ni bisingo tam award ro kaisa to memento ro tai abon lobi tam rok ro iya tam ro potro to khano gatai ko bostro borwo ko dulai ro sami gatai ko 1 lakh ro rang abo to agi rok go agi sibino 1 lakh abo bari yakona agi 50,000 sengan angu ani guru ni asko dongi thangpurka oh abo onek sekang da kokre abo to abo kotor ko gya kotor ko obose je haste hayung sini barot ha kotoro sini tiprasarok ni je mukumu hukumu tong mani je obono je pisari mankha je kelangai thangnai sri siti obose to tonse kotor ko kethang tongnai mane thui thangmane ya golo bo mukumu ro tongoi thanai tebo srungnai phrengai kelang thangnai omhaike nang je samung khai tongmani
serai rong no tuye nang to kabang mas jotono saimano saratibra hasteri borong jotono saimano je nini gugra hukumu bodol botongo abono kari batai kubuni bodol bai bo nang kathawai milui প্রত্যেক বছর এভরি ইয়ার না kabang ma jagar ko hasteni pisari tong mane oboni ni kaisa ni rangsang ni bathai nang mane sungbo jotono khatungjak khatong thokjak omhai keno nang buskango nini to tabuk nang tabuk samung bokhlai tongphiro serai rong no tuino nini sorkari government pai thangpano nang tabuk private hai na hai school hai nang thagai tongya no ang thagai tongmas nugya ko yak thagai tongmar nugya malai ni hari thangai nung mai langka malai mai ya tangai ke nang kaisan kore kaisa samung tong nang hai kesrang khoroksa tiprajak sini haste triprawa ani mokolo belai ke no kisa dozana ni bisimo nang khoroksa hani manu ani mokolo ngangke tangai ngangke belai ke nang kesrang ingke ni oje kesrang samung nang beskango tabuk de award bumani pheka nin bekhau to one phan sotonjak nang o buskang ni sini o bisirogo ba buskang ni thinango nang tamo khaine rong ni bekhau songi tongkha aw borong ni musung ma to paya engke o ewa dema to abo to kaisa khatung rumani si tai buklai di ni samung dagi mahai si kalayo sak mangjuk sak to tia sak klai no thangnai paimung to gerei obno hakotor ber mo se sing pir ko hayung ganang i pinani bo tong ko abo buklai dai no sing himka asuk haksalo himka tebo haksalo himi jamano biri jamano obhai khlainani khawo tongo pia sak mang jukjak kai to khlainai no kai obhai koroi tongmani no to ang tebo jare khonai rong no yak to lei koroi tongnai tebo ga obno tebo jeng sarai da malong no tebo thairi da mano tebo barai da mano abha ke borong no sungjanani borong no pom renani abo ani kaisa poja kotor yakhari ro hoka abha ke no ang thakle no khlai thangane pia norok borok jotoni no chuba chunango jotoni khanango tini pal sal hake phaile mai ke kurung kuthum hayasa khoroksa bai kunu nya sal ke pal jotono chubala nya nango jotono abage nya hambai maya par piro hanya hai norok borok tini abha ke salai ma bage nya phunuk lai ma bage nya pilai ma bage nya ase kuchugo sobai ke namni khako bele bele ke hambai kok to kabangman tongo hai pano nung tini delhi ni phaimani ase kosto khai tar abon yagol bon kok sai jong abon boy tini te ase kok sunglia nini nok roko thangai no sang kasang tebo kok ketui ke kaham hamya ketui ke kha bebak saima lainai asuk sawino asung nongra situng bele bele kana hambai nai tonai rangsak tai tahum buhuk sono baino bele bele ka hambai nini je rashtrapati sokat songinato academy award mamani bage bele bele kana hambai te klonga ম্যাডাম রাষ্ট্রপতির হাত থেকে সংগীত বাংলা সংগীত hai ko borok baise hei oh batakan ha mong school ma thare ble ha oh hindi ani oh hindi ani bai kar siang bai bas phale school ta gar bar bongari bai phale ga ta